le plus puissant que toutes les armes combinées du monde. J'ai détruit plus d'hommes que toutes les guerres qu'a connues le pays. Je suis plus mortel que toutes les balles. J'ai détruit plus de foyers que les canons les plus terribles. Je suis le plus rusé des voleurs. Je vole des millions d'euros chaque année. Je n'épargne personne. Et je trouve mes victimes parmi les pauvres comme parmi les riches. Les jeunes comme les plus vieux. Les forts et le faible. Les orphelins et les veuves me connaissent. Je prends de telles proportions que j'étends mon ombre dans tous les horizons. Je me couche dans les endroits invisibles et j'accomplis mon travail en silence. Contre moi, vous êtes avertis, mais vous ne prenez pas garde. Je suis implacable, je suis partout dans la maison, dans la rue, à l'usine, au bureau et sur la mer. J'apporte la maladie, la dégradation et la mort. Et malgré tout, peu cherchent à me détruire. Je détruis, je brise, je ne donne rien et je prends tout. Je suis votre pire ennemi. Je suis l'alcool. Voilà. Alors, l'alcool et le tabac, on peut dire que le tabac, c'est la même chose. Alors, dans Science et Vie, je me souviens, il y avait un article sur l'alcool détruit-il les neurones. Assurément, oui, répond Michael Nazila, directeur du groupe de recherche sur l'alcool et les pharmacodépendances à l'université de Picardie. L'alcool modifie d'abord l'activité des récepteurs situés à la surface des neurones, entraînant un déséquilibre des échanges entre les neurones et le milieu extérieur, déséquilibre qui finit par induire sa mort. Je ne vais pas tout vous expliquer. L'alcool pénètre dans les cellules en y augmentant le stress oxydant, avec pour conséquence la dégradation de différentes protéines essentielles et même de l'ADN. Enfin, il provoque la libération de molécules inflammatoires qui, là encore, concourent à augmenter la mort neuronale. Donc l'alcool détruit vos neurones. Nous avons montré que le binge drinking, boire beaucoup d'alcool en très peu de temps, réduit la neurogénèse dans le cerveau d'adolescent, c'est-à-dire empêche la production de neurones. Alors que donc le volume du cerveau diminue fortement chez les alcooliques, etc. Les effets de l'alcool sont très dépendants de la dose, mais aussi de la période à laquelle il est consommé, tue ainsi 2 à 3 fois plus de neurones dans le cerveau adolescent que dans le cerveau adulte. En ce qui concerne son effet sur le fœtus, Michael Nazila rappelle que le syndrome d'alcoolisation fœtale est la première cause de handicap mental non génétique. C'est-à-dire quand la mère boit de l'alcool, elle détruit le fœtus. Et on a des enfants qui ont des handicaps mentaux. Des handicaps mentaux, pardon. Voilà. Donc, ça empêche la digestion, ça détruit le cerveau. Alors on a dit oui, mais un petit peu d'alcool, ça peut être bon grâce aux produits qu'il y a dedans. Eh bien non. Non, même la faible dose, un seul verre d'alcool augmente les risques de cancer. Donc, il y a 50 000 morts quand même par an par alcool. C'est l'une des conclusions d'une étude américaine regroupant l'ensemble des travaux menés depuis 2009 sur plus de 400 000 personnes. Malgré les bénéfices cardiovasculaires associés à une faible consommation, un verre de vin quotidien augmente de 25 à 35% le risque de cancer mortel. Risque qui atteint 54 en cas de forte consommation d'alcool, soit au moins 3 verres par jour. Il n'existerait donc pas de niveau sain de consommation. Bien au contraire, l'alcool cause au total 10 fois plus de décès qu'il n'en évite. Alors c'est une étude de février 2013. Alors le resveratrol c'est bien, vous l'avez dans le jus de raisin, vous l'avez dans le raisin. Conclusion, donc ça c'est des études d'alcoolologie que j'ai fait en 2006. L'alcool est un anti-aliment, il est toujours toxique et jamais utile à la vie. L'alcool perturbe insidieusement le métabolisme de l'organisme, crée des carences en vitamine B, en magnésium, il chasse l'eau de l'intérieur des cellules, l'eau intracellulaire, et du milieu intérieur, extracellulaire, d'où la déshydratation de l'organisme de l'alcoolique. Dès lors qu'il y a dépendance, la seule solution c'est l'abstinence pour guérir de la dépendance, car la plus infime quantité d'alcool entretient le mécanisme de dépendance. Plus de 95% de l'alcool est métabolisé, le reste est éliminé par l'organisme sans être transformé. Cette élimination telle qu'elle de l'alcool se fait à travers l'air expiré, d'où l'alcotest, la peau par la transpiration. Une petite partie, environ 5% de l'alcool, peut être ainsi éliminée sans transformation dans le lait maternel et dans les larmes. Alors, bien sûr, l'alcool, il est éliminé, mais entre-temps, il a bousillé les neurones, il a endommagé les chromosomes, il a déshydraté et il a causé 50 000 morts. Il cause des accidents, la violence conjugale, etc. L'alcool, en biologie moléculaire, une étude explique que l'alcool endommage nos chromosomes de manière irrémédiable. C'est important.
On sait que l'alcool produit une substance toxique, l'acétaldéhyde, qui contribue au développement de cancers de la gorge, de l'œsophage ou encore du sein. Une équipe anglaise vient de découvrir les détails de son action néfaste. Elle est à l'œuvre au sein de cellules souches chargées de régénérer nos organes. Chez des souris ayant ingéré de l'alcool, l'équipe de Ketan Patel a découvert que l'acétaldéhyde pouvait briser la double chaîne de la molécule d'ADN, donnant lieu à des malformations dans les chromosomes. Certes, il y a des mécanismes protecteurs et réparateurs. L'enzyme ALDH transforme l'acétaldéhyde en une molécule inoffensive et digérable, l'acétate. Et les ruptures d'ADN sont réparées par 3 mécanismes qui recollent et recopient les portions brisées à l'aide de l'enzyme FAN CD2. Mais toutes les mutations ne peuvent être parfaitement réparées, d'où les dégâts permanents causés par l'alcool. Voilà, si vous connaissez des alcooliques, c'est pas trop difficile à comprendre. Je ne parle pas des enfants d'alcool. Donc il n'y a absolument aucun bénéfice à boire de l'alcool. On vous balance des pubs et des choses comme ça pour vous montrer que l'alcool c'est cool. Voilà, donc, sauf qu'il y a autant d'alcool dans un verre de bière, un verre de Ricard par exemple, un verre d'apéritif ou un verre de vodka. Ça c'est dur à comprendre, hein. J'ai eu du mal aussi à comprendre ça.